And we're very proud to announce that we achieved 53% of managers are females. Awe nos ta celebrando e Dia Internacional di Hende Muhe. Nos ta celebrando e liderazgo di hende muhe na Aruba Marriott Complex. Pa por bisa, nos tin en total 1.400 asociado, di nan 53% ta nos lidernan ta hende muhe. E ta un logro grandi pa nos y pa Marriott tambe, pa Marriott International su meta ta pa nos por surpasa e 50% y Aruba Marriott a surpasa e 50% di hende muhe liderando den e compleho. Den diferente posicion, nos tin liderando den housekeeping, accounting, den food and beverage, den nos cushina, den HR, den engineering, front office. Tur caminda nos tin hende muhe representando den posicion di lider. Nos ta invita tur nos lider y supervisor pa e dia special aki y nos a scoge Les Capuchinas, cu e doño ta un persona hende muhe, dus nos ta bezig ta support tambe e negoshi di hende muhe na Aruba. Tambe nos tin un compania, un señora cu a bini pa duna un lezing eigenlijk di self-reflection y con bo mes ta wak bo mes, pero tambe con nos saca obstaculo cu tin biaha nos ta wak nos ta wak hendenan cu nos ta inspira nan, cu nos ta wordo inspira, pero nos mes no ta wak nos mes como inspiracion. Si nos ta wak un hende cu ta nos inspiracion, nos tambe mester por tin seguransa y confiansa cu otro hende tambe ta wak nos como un inspiracion den un bida di hende. Y nos ta looking forward pa welcome mas lider muhe pa traha na nos compleho di Aruba Marriott.